Bwta bai bwtharjakha buphayung, patimung jere Kalyanpuro. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Kalyanpur thana bai khopjak Gobindo Chaudhary parani baithani nokni 100 meter hakchalo 24 umorni Biresh Kumar Debbarma mungwi khoroksa siklani mangkwthwi mankha. First salni aichuk dambrwi tama jorao sawi mankha, o mangkwthwini yakung yak khajak tei bwsago bujakmani mari. O mangkwthwino nugwi sai mankha, obo bwtharjakmani hwnwi. O patimungni koktwma manwi police patima thaio phaiwi Biresh Kumar Debbarmani mangkwthwino khochawi bwkhaste sakam nogo twlangwi thangkha postmortem khlaina bagwi. Aboni yagulo bini mangkwthwino nukhungni thani yapharwi rikha. Amchaini lukurokni khuktwi sawi mankha, thwi thangnai Biresh Kumar Debbarma kebo bai walai suklai kwrwi, phiyaba kisa misa chuwak nwngo hwnwi sawi mankha. O patimung patima bai amchai kitingwi kha khamlaijak tei o patimungno twiwi naicherna bagwi salaikha amchaini lukurok. 24 hours ni bisingo o patimungno twiwi naicherjaknai hwnwi sakha police tei thwinai Biresh Kumar Debbarmani bwtano romwi thanao twlangwi o patimungno twiwi swngmung swngwi sai mankha, bwta Soronjoy Debbarma bono bini buphayungno bwtharo hwnwi gosikha. Aboni yagulo o duniya amchaio 56 umorni Soronjoy Debbarmani mangkwthwi mankha. Koktwma sawi mankha, sangrong salni simi Soronjoy Debbarma kwmajak hwnwi. Pharsalo nok ganani kaisa pukhurini twio Soronjoy Debbarmani mangkwthwi mankha. O patimungno twiwi amchai kitingwi wanalaijak tabuk. প্রথম ঘটনা হচ্ছে, ভোরবেলা খবর আসে পুলিশের কাছে যে একটা মৃতদেহ পড়ে আছে ক্ষেতের মধ্যে। তো সেই খবর পেয়ে কল্যাণপুর থানার ওসি স্টাফ নিয়ে এসে দেখে যে একটা বীরেশ্বর দেববর্মা, অনুমান 24 বা 25 বছর হবে, তার মৃতদেহ পড়ে আছে বাড়ির থেকে বেশি দূরে না। কোন জায়গায় স্যার? ক্ষেতের মধ্যে পড়ে আছে, হাত পা বাঁধা অবস্থায় এবং রক্তাক্ত অবস্থায়। তো সেটাকে উদ্ধার করে নিয়ে যায়। কোন জায়গায় স্যার এই ঘটনাটা? এটা হচ্ছে গোবিন্দ চৌধুরী পাড়া, উত্তর মহারানীপুর, কল্যাণপুর থানার আন্ডারে। এবং এখন আমরা ওই ফরেন্সিক সায়েন্স যে মোবাইল ভ্যান আছে আগরতলায়, সেই টিমটাকে আমরা ডেকেছি তদন্তের জন্য। আর ডেড বডি আমরা অলরেডি কল্যাণপুর হসপিটালে শিফট করে নিয়েছি। এবং দ্বিতীয় যে ঘটনা হচ্ছে, সূর্যমোহন দেববর্মা বলে একজন 60-65 বছরের বৃদ্ধ লোক গতকাল থেকে মিসিং ছিল। আর আজকে ওনার মানে পুকুরের মধ্যে, কি বলে, ভাসমান অবস্থায় পাওয়া গেছে। ধারণা করা হচ্ছে ওটা জলে ডুবে মারা গেছে অ্যাক্সিডেন্টালি। এলাকার পরিস্থিতি কি আছে, স্যার? ঠিক আছে, এখন কোনো ঝামেলা নেই।